Dairg mé se as post má le tata go brenn seo bícha is agat. Tá rudí go donna híle. No, níl, tá chóir go bra. Á, ní cheapan é. Á má le bit a chuirsteach. Ready dessert? Tá dúir cín ar fád, útsa tá sin. Go le, réit me sin cafe. No, right to Misha. That's right to coffee go in and family. Cá má be se sús le fear níos minicí, mas siad an treatment tá. Bhí mar chamag ar nói. Ach inis agus fisam gúil túnána go se, be me súla díar mar se níos minicí. O tu ca clor? Tá. Grandpa beg sin méid. Bhí ada.